Joining program khainai rokno ang ma koibo, Bikorno. Jib Sadhan Jamatia ni ek voter, Bikorno Sadhan Jamatia ni panch voter, Suman Jamatia ni dui voter, Olin Kumar Jamatia ni char voter, omo hai khe chini char family, chini oro 11 voter, chini thansa bubagra ni thani o joining ba chwng bai samil wngnai rokno chwng kha kuphur bai chini Tipra Motha, TWL, TWF, YTF joto ni kha kwrak bai bono chwng lamsogo, borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Jere chwng slogan bai. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Chini CPM BJP yakarwi Tipra Motha o joining khainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Chini CPM BJP yakarwi chini Tipra Motha o kha kuphur bai joining khainai rokno chwng lamsogo. Kha kuphur bai joining khainai rokno chwng tini kha kuphur bai lamsogo. Thansa ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. CPM BJP yakarwi Tipra Motha o samil wngnai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. CPM BJP yakarwi tini Tipra Motha o samil wngnai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Thansa ayuk lokthung. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Jotono hambai.